Tidak ada, ujar guru, jalan nang paling nyaman, paling mudah dalam menuju pintu surga, masuk surga, selain daripada jalan menuntut ilmu. Barang siapa berjalan di satu jalan nang inya belajar menuntut ilmu, Allah mempermudah lawan inya masuk ke dalam surga. من استطاع منكم أن يقي دينه وعرضه بماله فليفعل. Barang siapa mampu ia, barang siapa mampu daripada kamu, أن يقي دينه, bahwa memelihara ia akan agamanya, وعرضه, dan puji celanya, بماله, dengan hartanya, فليفعل, maka hendaklah lakukan olehmu. Maksudnya, menjaga, memelihara agama dan harga diri, atau disebut dengan puji cela, بماله, dengan hartanya, فليفعل, maka hendaklah lakukan olehmu akan dia. Nah, ini misalnya supaya kita ini, terutama nggih orang-orang yang memegang urusan agama, model kaya tuan guru, kiai, atau isinya para orang-orang yang memegang agama, memegang jadi tokoh agama. Nah, ini memelihara agama dan memelihara puji cela dengan harta, maka hendaklah lakukan ia. Nah, di sini kalau ada tuan guru atau kiai atau orang-orang yang menjadi membawa panji syiar agama. Nah, supaya sidin bahasa anunya tu kada diremehakan urang, maka bila sidin diremehakan urang, di situ agama, menyangkut agama, menyangkut agama. Lalu sidin dengan harta, amunnya kawa dengan harta. فليفعل, maka hendaklah lakukan olehmu. Kita iya jua, supaya Islam kita, supaya agama kita tidak dicela orang, tidak diremehkan orang, tidak dilecehkan orang, maka kita dengan harta kita bermegah-megah, bermewah-mewah. Habib siapa itulah yang dikisahkan, kalau kada salah Habib Habib Alwi Al-Maliki. Habib Alwi Al-Maliki. Itu saking sidin menjaga muruah agama. Saking sidin menjaga muruah agama, yaitu sidin berpakaian pakaian yang indah-indah, termasuk minyak harum sidin, jar. Minyak harum sidin tu, jar, sekali meoleskan kaitu ja nah, dinilai duit kita ini 7 juta. Berapa harganya nang itu? Itu sekali meolesakan itu dengan dinilai duit kita harganya 7 juta. Nah, terus jua pakaian sidin. Ini tidak semuanya orang nang bisa nang kaya ngini. Dan ini memang sudah istilahnya takdir dan sudah memang qabdah ilahiyah itu. Cuman kita, artinya dengan harta kita, dengan apa nang kita miliki, demi agama kita jangan sampai dilecehkan, dilemehkan orang, dianggap istilahnya sepele oleh orang, boleh dalam hal itu. Dalam hal itu dengan harta itu tadi, dengan bermegah-megah. Cuma di sini kan من استطاع. bagi siapa nang mampu, itu tadi, bagi nang mampu. An yaqiya dinahu, bahwa memelihara akan agamanya, wa irdahu, dan harga dirinya atau puji calanya, bimalihi, dengan hartanya, falyaf'al. Amunnya kada, yaitu dengan menjaga sopan santun muru'ah, itu sudah sekurang-kurangnya menjaga sopan santun muru'ah agama. Inya kadang-kadang kita ni menilai dari istilahnya penampilan yang itu bisa kita salah kaprah. Dikira orang bermegah-megah, dikira orang model istilahnya model pamer dan macam itu, padahal kada. Itu. Dikira bermegah-megah, dikira pamer. Padahal itu misalnya kita, andai kata kita sakit jua hidup, jangan ditampak-nampakakan kesakitan nang itu. Supaya orang kada melecehkan, meremehkan lawan kita. Lebih-lebih kita misalnya orangnya paibadat, orangnya soleh, orangnya istilahnya bagus. Nah, itu lebih-lebih istilahnya fanatik di agama. Nah, itu jangan dinampak-nampakakan. Kalau perlu istilahnya, nah itu model kaya megah, model kaya mewah, model kaya istilahnya kaya orang nang bukan berarti pamer, bukan berarti sombong, bukan berarti istilahnya mengangkat, menyombongkan diri, kada. Dan ini biasanya dilakukan oleh orang-orang para yang memegang istilahnya puncak syiar agama. Apalagi pian lah, memelihara diri hukumnya wajib, memelihara agama hukumnya wajib, dan memelihara puji cala hukumnya wajib. Yang terakhir adalah memelihara agama diri itu hukumnya wajib. Nah, dengan berbagai macam cara, termasuk di sini dengan harta dan benda itu tadi, dengan harta itu tadi. Man istata'a minkum ayyanfa'a akhahu falyanfa'hu, falyanfa'hu. Barang siapa mampu ia daripada kamu, ayyanfa'a, bahwa memberikan manfaat, akhahu, akan saudaranya, falyanfa'hu, maka berikanlah manfaat olehmu akan dia. Nah, ini kalau kita kawa memberi manfaat orang lain dengan berbagai macam apapun manfaat itu tadi, maka hendaklah berikan manfaat itu. Ada di hadis lain lagi, khairukum khairun nas anfa'u linnas. Sebaik-baik manusia yang sangat bermanfaat bagi manusia itu. Nah, ini masing-masing lah manfaat, misalnya apa bahasa anunya nih? Ada kalau nang orang rajin, nang orang rajin rewang pangantinan nang itu nah. Hah? Ada nang di belakang tukang basuh piring tuh. Itu paling hebat itu manfaatnya lawan manusia lain. Coba kan caka kada nang itu, gering ampun rumah. Heeh. Manistata'a minkum ayyanfa'a akhahu, barang siapa mampu daripada kamu memberikan manfaat akan saudaranya, falyanfa'hu. Terkadang nang itu pian orang menilai, biar tukang basuh piring hajar, eh, coba pang gawi saurang. Coba gawi saurang. Biar tukang isinya tungku kawah ha, eh, coba kan gawi saurang. Nyamankah batungku kawah nang itu? Nah, itu termasuk memberi manfaat jua lawan orang. Bahkan amun menurut aku pang lah, nggih tahu am orang lain. Taharat nang jaga anu tukang basuhan itu tadi lawan nang daripada nang tukang salaman nang ini. Itu perasa ulun pang. Nggih, perasa ulun. Taharat nang isinya nang membasuh piring, nang apa, tukang jaga Mamasak apa nang itu nah, nang maulah banyu nang itu. Taharat nang itu barasa kuah, tahu am urang lain. Pada nang nah basalaman nang itu tadi. Lain. Nah, nang itu. Nah, maka ngitu termasuk sebaik-baik manusia. Khairun nasi anfa'u linnas, sebaik-baik manusia adalah nang lebih bermanfaat lawan manusia. Cuman kita terkadang hal-hal yang kayak itu kita anggap sesuatu istilahnya sepele. Bahkan istilahnya dia kurang, kada dianggap kada bermanfaat, kurang bermanfaat. Padahal nang itu, itu nang lebih bermanfaat lawan orang nang memerlukan, lebih-lebih orang nang memerlukan. Nah, dua lah pelajaran kita di sini nah. Ini nang di atasnya itu tadi, itu adalah menolak supaya kita jangan bersifat sombong, supaya kita jangan bersifat angkuh. Ujar orang Banjar, cakah. Pada ketika kita takana di atas, tabarungan hidup kana nang di atas. Nah, supaya kita jangan sombong, jangan angkuh, jangan cakah. Nah, itu niatnya tadi mempertahankan, memelihara agama kita, memelihara harga diri kita, memelihara puji cala dengan harta itu tadi. Dan agama menyuruh, sekurang-kurangnya kita niat adalah melaksanakan perintah agama. Jadi kita kada termasuk nang, mun di istilahnya, ujar orang itu termasuk orang nang sombong, takabur. Bagi orang nang istilahnya nang menjadi pemegang atau istilahnya pembawa syiar agama, nah ini wajib nang ini, supaya orang jangan sampai meremehakan. Ini napa misalnya, baju pina bais, buruk, sandal pina bakarut-karut. Nah, nang ini kada kawa, nang ini jadi sambatan orang. Maka di situ ada melekat agama nang di bawah. Jadi jangan sampai itu kita iya jua. Nah, terutama kita kayak ini pang, nang anunya, kita orang muslim, jangan sampai di mata orang nang kada muslim itu menjadi, ya, menjadi napa ngarannya, menjadi celaan. Jangan dinampak-nampakakan sesuatu nang kurang bagus ai, apalagi kada bagus itu. Ditutup-tutupi. Maka nang ini pian ai, kaina di dalam hari kiamat kena dikumpulkan bersama-sama orang nang napa di dalam Al-Quran nang itu, nang inya menahan diri itu nah. Nang wa minat ta'affuf jadi dalam Al-Quran. Yahsabuhumul jahiliyatu aghniya aminat ta'affuf. Orang-orang mengira inya nang itu sugih. Orang menyangka inya sugih. Padahal inya daripada menahan diri daripada hal-hal yang dicela, dilecehkan, dilemehkan orang. Ada orang nang kada tahu menyangka, mengira inya adalah daripada orang nang sugih, padahal kada. Nah, karena inya masuk surga bersama golongan-golongan orang-orang nang difirmankan Allah Ta'ala dalam Quran itu tadi. Adapun nang sebutingnya, "Man istata'a minkum ayyanfa'a akhahu falyanfa'hu." Nang ini kita hidup ini berusaha sebanyak-banyak mungkin, sebanyak-banyak memberikan manfaat lawan orang lain. Cuma sebatas manfaat di dalam rumah gin sudah untung. Khairukum khairun li ahlihi, sebaik-baik kamu adalah orang bagus dalam keluarga, bagi keluarga. Artinya bermanfaat bagi keluarga. Macam-macam lah, apalagi nang istilahnya nang kaya nang beilmu, kaya nang pondok, nang istilahnya penuntut-penuntut ilmu ini sangat bermanfaat banar, sangat bermanfaat. Banyak lah, nggih, banyak manfaat ngini. Misalnya maulah pelabuhan, itu bermanfaat bagi orang lain. atau isinya maulah jalan itu bermanfaat orang lain, maulah sumur pada ketika isinya orang lain memerlukan bermanfaat, atau istilahnya membuat istilahnya tempat persinggahan di mana orang istilahnya benaung, itu ada sesuatu nang bermanfaat jua. Banyak nang ini. Tapi ujar Nabi itu tadi, khairun nasi umum. Siapa haja urangnya itu anfa'u linnas, nang sangat bermanfaat lawan manusia. Sakurang-kurangnya bermanfaat manusia nang di dalam rumah kita. Artinya bermanfaat bagi kuitan, bermanfaat bagi istilahnya anak, bermanfaat bagi istilahnya keluarga dan lain-lainnya. Nah, kitab nang kedua pulangan lah. Jadi kesimpulannya, amun kita ada baduit, ada baharta, nah, sangat lebih bagus mempertahankan puji cela harga diri dan agama dengan harta itu tadi. Kada termasuk orang nang istilahnya mubazir, atau nang menyombongkan diri, atau nang takabur, atau istilahnya bahasa orang anunya tu cakah. Cuman ingat kita, jangan menilai seseorang itu lawan penampilannya. Dan Tuhan kada memandang nang itu jua. Tuhan kada memandang nang di awak, nang di kayah manusia ngini. Nang dipandang Tuhan hati kita. Hati kita. Innallaha la yanzuru ila ajsamikum wa suwarikum wa thiyabikum, walakinnallaha yanzuru ila qulubikum. Allah kada memandang awak kita, dan Allah kada memandang pakaian kita, maksudnya penampilan kita, dan Allah kada memandang rupa kita, tapi nang dipandang Tuhan, walakinnallaha yanzuru ila qulubikum, tapi Allah memandang hati kita. Nah, mun sudah kaya ngini, nih, amun ujar guru bahari, anu, model apa ngarannya, kaya kucing handak maanu tikus tu apa, Bu? Kucing handak maanu tikus, modelnya kaya ini nah, jar kucing. Ah, model kaya itu. He, model kaya itu. Nah, kita ngini, mahati kita ngini nah. Kita itihi, kita jaga nang kaya itu. Nah, nang kaya ngitu. Jangan sampai hati ngini itu tadi, ada takabur, ada sombong, ada sum'ah, ada riya dan sifat-sifat mazmumah itu tadi. Nah, jadi itu kita jaga bilanya ada pang, bilanya ada. Nah, nang dalam Quran nih kisah Nabi Sulaiman apa? Hadza min fadli rabbi an asykurani. Ini adalah anugerah karunia dari Tuhan. Hadza min fadli rabbi. Nah, selain daripada istilahnya hati itu tadi dijaga banar, jangan sampai inya mudi sombong dan seterusnya. Nah, nang kedua, jangan ampih-ampih buah hati kita. Terus ini adalah anugerah Tuhan, ini anugerah Tuhan, ini anugerah Tuhan, ini anugerah Tuhan, ini anugerah Tuhan. Jangan sampai begitu, jangan sampai lapas hati kita. Nah, insya Allah itu selamat kita. Selamat. Apalagi posisi dalam keadaan yaitu macam-macam ai di awak kita atau di sekitar kita atau benda dan seterusnya, supaya selamat itu. Tapi pian kada kaya baguru jua. Nggih, kada kaya kita baguru, maksudnya segala sesuatu apapun nang kita gawi, jangan lingah, jangan kada ingat daripada istilahnya memandang guru. Memandang guru. Misalnya guru sidin bapakaian, ingat. Kita bapakaian, ingat sidin. Manulak supaya hati kita jangan ada Ya bahasanya itu kan bahasa-bahasa nang orang anunya itu orang Banjar taakui. Gitu. Taakui. Sakurang-kurangnya sudah itu sudah. Melihat guru kaini, melihat guru kaini, melihat guru kaini. Jadi menghilangkan akunya nang itu, menghilangkan akunya nang itu. Bismillahirrahmanirrahim. Babut tayammumi, bermula bab tayamum. Ini bab pada menyatakan tayamum. Bermula makna tayamum pada lugat yaitu qasad, artinya menyengaja. Nah, arti tayamum pada lugat artinya menyengaja, bermaksud. Itu ngarannya. Dan pada istilah syarak yaitu isalut turabi ilal wajhi wal yadaini bisyurutin makhsusati. Ini arti tayamum secara hukum syariat, artinya menyampaikan tanah kepada muka dan dua tangan dengan beberapa syarat yang ditentukan lagi akan datang kenyataannya. Arti tayamum manggusukakan tanah atau menyapukan tanah ka muha lawan ka tangan, dan dengan syarat-syarat menyapukan. Itulah arti tayamum pada syariat. Dan adalah tayamum itu difardukan Allah Ta'ala pada tahun yang keempat atau yang keenam daripada tahun hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tayamum ini, Bu, ada di dalam Al-Quran. Dan Allah mewajibkan tayamum itu pada tahun keempat sesudah Nabi hijrah. Pada tahun keempat sesudah Nabi hijrah, yaitu sesudah Nabi begana di Madinah. Dan sebabnya itu karena waktu perang sulit banar mencari banyu untuk berwudu. Lalu diberikan keringanan rukhsah bertayamum. Lawan ada jua memadahkan, buai, tayamum ini adalah satu keistimewaan daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada umat-umat nang lain. Ini satu keistimewaan, satu kelebihan, satu keringanan, dan satu anugerah daripada Allah Ta'ala bagi umat-umat nang lain daripada umat Nabi Muhammad, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, ya termasuk kita nang ini. Coba pian jaka seandainya tayamum ini kadada seperti umat-umat nang bahari, aduh, betapa susahnya kita pada ketika kadada banyu lawan pada ketika kita mengalami sakit dan garing. Makanya nang ini adalah satu rukhsah, satu keistimewaan, satu anugerah dari Allah Ta'ala bagi umat kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kada salah itu Ujar Nabi, diistimewakan aku ada tiga keistimewaan. Dan diistimewakan, dilebihkan aku atas, daripada umatku ada tiga. Yang pertama yaitu sembahyang. Yang kedua an-nisa'u, kawin. Yang ketiga, dijadikan bumi itu adalah sebagai bersuci daripada umat Nabi. Nah, itu di antaranya keistimewaan daripada kita selaku umat Nabi diberi, yaitu bertayamum dengan tanah, diberi bersuci dengan tanah. Amun kaya nang lain kan, mandi, atau istilahnya kaya Nabi Musa, Bahkan menyucikan itu dihiris dagingnya, dihiris nang kana najis itu ada, nah, ada umat Nabi kita itu cukup dengan bertayamum. Wa ju'ilat kullul ardi tahuran, dijadikan seluruh bumiku itu tahuran, suci, artinya kawa bersuci. Dan yaitu setengah daripada segala perkara yang tertentu ia kepada Allah, kepada umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nan ada di sinilah. Artinya inilah sesuatu yang khusus ditentukan hanya kepada umat Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu bertayamum. Dan yaitu rukhsah atasnya itlak, artinya keringanan, keringkasan semata-mata bagi umat Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ujar guru bahari, begitu kita mendengar nang ini atau belajar masalah bab ini, kita harus gembira, sanang hati. Kenapa? Karena diberi satu keistimewaan, diberi satu kefadilatan daripada nang lain. Nah, nang mana kada tahu? Misalnya orang kada tahu kisah tayamum, inya tahu baudu haja, lawan inya tahu mandi wajib. Masalah batayamum kada tahu. Nah, inya itu napa? Ada mengalami masyakat atau ada mengalami kekurangan. Nah, ketika inya istilahnya mengalami luka kah atau apakah nang sangat memudaratakan lawan dirinya, lalu inya kada sembahyang. Lalu inya kada kawa sembahyang. Kanapa jadi kada sembahyang? Karena ini nah, itu tadi, inya kada tahu betayamum, sehingga meninggalkan lawan sembahyang. Nah, ini keistimewaannya orang nang istilahnya nang tahu betayamum tadi, inya kada kawa bersuci dengan banyu, lalu inya bertayamum, sehingga mendapat keistimewaan kawa menggawi sumbahyang atau menggawi nang lain. Ini nang dimaksud tadi salah satu keistimewaan daripada orang nang bertayamum. Dan setengah daripada segala faidah khilaf barang yang jikalau tayamum seorang di dalam safar maksiat karena ketiadaan air, maka jika ada Maka jika ketika, maka jika kita kata ia akan dia rukhsah, wajiblah atasnya qadha. Dan jika kita kata akan dia itu azimah, bercita-cita, tiada wajib qadha atasnya. Napa? Dan setengah daripada segala faidah khilaf barang yang jikalau tayamum, jikalau tayamum seorang di dalam safar maksiat, artinya perjalanan maksiat, perjalanan maksiat, handak napa kada tahu, karena ketiadaan air, maka jika kita kata akan dia itu rukhsah, wajiblah atasnya qadha. Nah, kaya ini, ai, urang nih gawian maksiat, inya perlayaran dalam berjalan dalam keadaan maksiat. Lalu inya betayamum. Inilah keistimewaan orang bahari, ya, kalau sekalipun menggawi maksiat, tatap inya sembahyang. Orang bahari nih, walaupun gawian maksiat, ya, cakap bahasa contohnya kaya ini aja sudah. Maksiat nang anu aja, nang anu nih, misalnya contohnya, walaupun istilahnya menonton orkes, menonton artis, kan, tapi kada meninggal sembahyang. Cuma niatnya itu mulai rumah handak ke Kapuas sana, niat mulai rumah atau handak ke Banjar sana, Kabalujuran di tangah jalan ngini banyu kadada. Nah, di tangah jalan ngini banyu kadada. Nah, di tangah jalan banyu kadada. Lalu inya batayamum dan inya maanggap ini adalah rukhsah, keringanan daripada Allah Ta'ala. Nah, itu karena bilanya ada banyu, bulik ke rumah wajib inya maulangi sumbahyangnya nang itu tadi. Kada gugur. Karena itu dianggapnya adalah keringanan. Tapi nang selanjutnya, apa itu hanya sekadar hanya cita-cita haja, berajam bercita-cita haja perjalanannya nang itu, nah, maka inya itu wajib bertayamumnya itu tadi. Kada maulangi. Han, ya kalu lah, daripada anu hukum nih, hukum agama kita ini saking mudah dan nyamannya. Cuma terkadang nang sudah mudah, sudah nyaman gitu, ada nang kada mau. Kurang napa lagi nyamannya, masih ada nang kada mau. Nang sudah ringan, sudah mudah, itu tadi. Cuma nang kita risahi sini nah, orang bahari itu rupanya sekalipun gawian maksiat tatap kada meninggal sumbahyang. Wajiblah atasnya qadha, dan jika kita kata akan dia azimah, cita-cita, tidak wajib qasad atasnya. Dan ijma, maksudnya ini himpunan sekalian ulama atasnya bahwasanya tayamum itu tertetap ia pada muka, tertepat ia pada muka dan dua tangan jua. Dan jika ada tayamum itu daripada hadas besar sekalipun. Kalau tayamum ini hanya tertentu tepat, yaitu untuk muha lawan dua tangan. Sekalipun orang berhadas besar seperti kaya junub, haid, nifas, dan wiladah. Nah, itu nang disapu lawan tanah, muha lawan tangan haja. Adapun awak sabukuan kada, nang kaya orang mandi. Nah, situ ja dulu nggih nang kita baca. Pada ringkasnya, nang fikih nang kadua nang ini, kita gembira, bahagia, dan senang ada mendapat keistimewaan daripada Allah Ta'ala, yaitu diberi ilmu pengetahuan tentang masalah tayamum. Karena ini khususiat lawan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umat Nabi nang tahu. Walaupun ini semuaan untuk umat Nabi betayamum ngini, tapi kada semua umat Nabi nang tahu tentang kisah lawan menggunakan tayamum itu tadi. Kada semuanya. Ada nang kada tahu sama sekali. Jadi satu keistimewaan bagi kita nang mempelajari dan mengetahui tayamum ini. Kalau secara umumnya, yaitulah ini untuk umat Nabi. Tapi kada semua umat Nabi nang tahu, nang bisa melakukan tayamum itu. Nah, situ ja dulu nang kita baca. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.